Maluhod Dabi and Gabos. Panem de cielo prestites Dieis. Omne delectamentum in sia bentem. Oremus. Deus qui nobis sub sacramentum mirabili passiones, tui moriam reliquisti, tribueque sumbus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptiones tui fructum in nobis juditer sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. The divine praises. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be His most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Ghost, the Comforter. Blessed be the Holy Ghost, the Comforter. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in His angels and in His saints. Blessed be God in His angels and in His saints. O sacrament
and most holy. O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament Most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Sa ngaran po kan parokya, an sa kuyang pasalamat sa mga nagsarabay sa satuya, sa pagprosesyon nga na hapon, sa pagselebrar po niya to kan solemnidad kan Corpus Christi. Itong mga nag-serve na lay ministers, asin na mga sakristan, asin itong mga barangay officials and barangay tanors kang duwang barangay, an barangay Dinagaan, asin barangay Lapu-Lapu. Salamat po sa saindo, asin Diyos an magbalos po sa saindo. Mahalat kita, asin maandam sa masunod na misa, alas 6.
Diyos barahay na banggi po sa inyong mga tugang, malud po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan, asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mo mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na Ama, sa saimo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Ngunyan po solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat dulot kan mga minasunod. Lowell Ray Esquivel, Alma Leona, Christine and Daniel Napili and family, Sarong Anonymous. Mga espesyal na intensyon, healing for Lester Balingit, of dulot ni Christine Monsalve and family. Bar exam on September 2025, dulot ni Roy Christine Baiting. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Catalino, dulot kan Bilardo family.
Grace, dulot ni Raymond Mendivil. Death anniversary of Vitalina, dulot kan Maranyo family, asin sa kalag ni Isabelo, dulot kan Masinas family. Sa liwat, Diyos marahay na banggi po sa indo mga tugang, banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos asin awiton yato an awit sa pagpuon. Good evening. Good evening, Father. Sa rong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Sa Domingong ini, sa tuya pong ipinagsaselebrar ang solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Natatawan ang importansya kay ini nakukuha niya to sa selebrasyon kan banal na Santa Misa na kung sa inaako po niya to ining hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan. Kaya ining misa pinagkukonsiderar na pinakahalangkaw na akto nin pag-umaw asin pagpamipit. Padagos taman lugod ining maintindihan, padagos taman lugod ining apresyar ining dakulang regalo na itinaukan sa tuyang kagurangnan sa sato an sa iya mismong presensya. Kunyan, midbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad nin tawad an mga panahon asin nagkapirang beses na day niyato na itao ang tamang reverensya, tamang apresyasyon sa dakulang regalo
kan sa iyang presensya sa banal na Eucharistia. Kaya udok sa buot sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan kan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sarabay kitang mag-omaw sa mahal na Diyos, awiton ta, an kamurawayan sa Diyos. Sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa nagkakatulungan, sa mga tao, marahayang buong, inuumawi ka, inurukyaw ka, sinasamba, pinapamurawan, pinapasalamatan, agurang na na Diyos sa aking gamit ko, sa mga kataman. Agurang na natin ko, Jesus Cristo, agurang na na Diyos, Cordero ka Diyos, aking kalaman. Ikaw na nagpapala ng mga nagpapara kan mga kasala, ang kinaban na ako hansa mo, pati mahera. Ikaw na nagtutukaw sa tukan na mahiraki kami. Kasanan manal, ikasanan kagurangan, ikasanan burok kahalanggan.
Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Mamipi kita, O Diyos, na sa makangangalas na sakramento, nagwalat ka sa mo nin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasan, namimibi kami na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asing dugo, padagos ming mamatean sa mo an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Si Melkisedek, nagdulot nin tinapay asin arak, asin benendisyonan si Abram. Ang dulot ni Melkisedek, nagsisimbolo kan Eucharistia. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Kan mga aldaw na ito, si Melkisedek na hadi kan Salem asin pari kan kahurolang kawing Diyos, nagdaranin tinapay asin arak ki Abram. Binindisyonan ni Melkisedek si Abram na ansabi, bindisyonan lugod si Abram kan kahurolang kawing Diyos, nakagibo kan langit asin daga. Pag umawon lugod ang kahurolang kawing Diyos na nagtao sa imo ning kapangganahan laban sa imong mga kaiwal. Dangan, tinauan ni Abram si Melkisedek kan ikasampulong parte kan gabos na sinamsam. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika padi, sagkod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Ika padi, sagkod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. An kagurangnan nagtaram sa sakong kagurangnan. Tumukaw ka sa too ko, sagkod na an mga kaiwal mo gibuhon kong tungtungan kan mga bitis mo. Ikapadi, sagkod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Ipapadaranin kagurangnan hali sa Sion an setro nin sa imong kapangyarihan, maghadi ka sa tahaw kan sa imong mga kaiwal. Ikapadi, sagkod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Sa aldaw na labanan mo an sa imong mga kaiwal, sa marahay na buot, iibahan ka kan sa imong banwaan. Siring sa ambonin kaagahon, an mga hoben na lalaki madatong sa imo dyan sa banal na kabubuldan. Ikapadi, sagkod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. An kagurangnan, nagsumpa asin diin niya ini babawion. Ikapadi, sagkod paman, susog sa orden ni Melkisedek. Ikapadi, sagkod paman, arog ki Melkisedek kaitong panahon. Isinasaysay ni San Pablo an institusyon kan Eucharistia sa huring pamanggi, kung sain ipinahayag ni Jesus ang tinapay bilang sa iyang hawak asin an kalis bilang bagong tipan kan sa iyang dugo. An Eucharistia, nagpagirumdom asin nagbalangibog, kan pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan kagurangnan, sagkod sa iyang pagbalik. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, hulitaan itinukdo ko sa indo iyo an katukdoan na inako ko sa kagurangnan. Nakanbangging pinasaluiban si Jesus na kagurangnan. Nagkuha siya nin tinapay, nagpasalamat sa kabinaak iyan, dangan nagsabi, iyo ini ang sakong hawak na idinudulot para sa indo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdom sako.
Siring man kinuan niya ang kalis pakapamanggi sa kanagsabi, "Ang kalis na ini iyo ang bagong tipan sa kong dugo. Sa lambang pag-inom nindo kaini, gibuha sa pagrumdom sako." Hulita sa lambang pagkakanindo kan tinapay na ini, dangan pag-inom sa kalis na ini, ipinapahayag nindo ang pagkagadan kan kagurangnan, sagkod na siya magbalik. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Tinukduan sinda ni Jesus dapit sa kahadean ni Diyos, sa kabinulong man niya ang mga naghehelang. Kang nagsusulnop na an aldaw, sinabihan siya kan 12, "Subula na ang mga tao tanganing maghanap nin masasakatan, asin nin makakakan, sa haraning mga baryo, ubanwa, hulita kita, yaon sa lugar na harayo." Alagad sinabihan sinda ni Jesus, "Tawin nindo sinda nin makakakan." Alagad nagsabi sinda, "Igwasa na kita nin 5 tinapay, asin 2 sira, puwera, sana kung magbakal kami, din kakanon para sa gabos na tawong ini." Mga 5,000 lalaki anyaon duman. Sinabihan ni Jesus sa iyang mga disipulos, "Patukawan nindo sindang grupo-grupo, tigsi 50 lambang grupo." Pinatukaw kan mga disipulo ang mga tao. Kinuan ni Jesus ang 5 tinapay sa kaanduang sira. Nagtingkalag siya sa langit asin nagpasalamat. Dangan gabos, dangan binaak niya ito. Saka itinao sa mga disipulo, tanganing ipanao sa mga tao. Nagkarakan ang gabos sagkod na nagkabarasog. Pagkatapos, tinipon kan mga disipulo ang mga natada, asin 12 basket ang napano. Mga tugang kong namumutan ang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. Pakigreet daw po kan sa tuyang katain na good evening. Ngunyan pinagsaselebrar po niya to ang Corpus Christi, solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Nakukuha niya to ang inaapod na significance kan selebrasyon kan Corpus Christi sa mismong selebrasyon kaining banal na misa. Ini pong banal na Eucharistia. Ta sa banal na misa, sa tuyang tigigirumdom ang pagbaak kan tinapay, asin ang paghiras kan kalis. Sa banal na misa, sa tuya pong inaako ang hawak asin dugo ni Kristo. Kaya nga ni po ang misa, iyo ang pinakaalangkaw na gawi nin pamigbi asin pag-umaw sa Diyos. Dai maski sanggatos na Santo Rosario ang makakakumpara sa selebrasyon, sa selebrasyon kan banal na misa. Daing 1,000 novena ang pwedeng makakumpara sa saro sa ng selebrasyon kan banal na misa. Kaya kung ma-appreciate talang po gayo din habang nagnimisa, dahil siguro kita matugot na madara kita king ano man na distraction. Kaya sa prayer before the Mass, saro kantig sasabi kaining mga naglilingkod sa simbahan, irayo mo kami sa distraksyon kan sa muyang isip. Kaya minsan ang mga gurang tigsasaway ko na habang nagmimisa, nagsasanto Rosario. Habang nagmimisa, nagnonovina. Habang nagmimisa, nagsiselfone. Kung mahiling ta sana po, kung gura no kahalaga, ining sa tuyang selebrasyon, dahil kita maturog sa laog kan misa.
Yaon mismo ang presensya kan sa tuya, kagurang ng digdi. Nadangog akong istorya, may sarong Vietnamese, primerong paglaog sa simbahan. Sabi niya, ako lito. Punta ako ng simbahan, nagulat ako, lahat ng tao sa loob ng simbahan, malungkot. Paglaog-laog niya pa lang, siguro sa mga tao, seryosong nangangadji. Sabi kan Vietnamese, malungkot sila. Maya-maya, tayo. Nagtirindugan ngayon sa mga tao at nakita ko, pumasok si Batman. Supadi. Tanaka sutana, sabi kan Vietnamese, pumasok si Batman, kasama si Robin, susakristan, and papunta ng altar. Pagdating sa altar, sabi ni Batman, sakit ulo, sakit tiyan, sakit dalawang balikat. At lahat ng tao, sabi rin nila, sakit ulo, sakit tiyan, sakit dalawang balikat. Mamaya tayo, upo, basa-basa, lahat ng tao malungkot at may sakit. Pag-abot kan pagkantakan Our Father, Ama niya mo, sabi niya, nakita ko ang mga tao, hawak kamay, galaw-galaw, lahat sila nahihilo. Tapos, tayo na naman, upo na naman, mamaya luhod. Nakita ko si Batman, may itinaas na malaking bonamin. Sus, tiyadaa, ang paghiling niya bonamin. Tas sabi niya, nalilibong ngayon ang mga tao. Maya-maya, pila, isa-isa, binigyan ni Batman ng bonamin ang mga tao. See? Dahil naintindihan sa Santa Misa. Pagtapos kan Misa, sabi na akan padi, wala na ang sakit ulo, wala na ang sakit tiyan, at dalawang balikat. Sabi, sagot ng lahat, salamat sa Diyos. Iyan minsan, ang satuyang nagiginibuman. Pag kita nagsisimba o nagseselebrar kan Santa Misa, aren't we much the same? Bako daw na arog man kita kayan, we do not appreciate and understand this tremendous gift na iyunganian sa iyang hawak asin dugo. Kung maiintindihan talang po ang gabos na ining ginigibuta, nabako sa na ini mga simbolismo, alagad ang Santa Misa paggirugdom mismo, kan sakripisyo na ginibo sa tuya, kan sa tong kakurangan, pag-ofrecer, kan sa iyang sadiri, sa satuya, tanganing kita mailigtas sa kasalan. We won't allow ourselves to be distracted by many things. Ako minsan nahihiling ko, habang nagmimisa, lalo na sa Darakula pong simbahan, may naglalayog-layog na mga ibon, may mga bats, kulalapnit o kalabidong, tigpaparahirilig kan tao. O sabay, dahil na-appreciate ang misa. Lalo na kung ang simbahan may chandelier. Yan, nahihiling ko may parasimba na, kari baga tigbibilang su ilaw sa chandelier. Kari na dadangog kong nagsasabi, ang saro ngayang ilaw, pundido na. Dahil man nakafocus sa misa. Habang nagsisermon si Father, yaon sa cellphone. Kung bako nagkakawat, o naghihiling kan mga post sa Facebook. Kung aram talang, nasa laog kan misa, yaon po, presentean sa tuyang kagurangnan. Dahil ta siguro po tutugutan na madistra kita kan anuman na bagay. Sabi nga ni Kayang, saro kan pinakamagayon na definition o description na itinao manunungod sa Eucharistia, ang banal na Eucharistia da po, it is heaven touching earth. Ang langit minababa sa daga. Tanganing kita makaibahan kan sa tuyang kagurangna. And iyan precisamente ang rason kung ata itinao niya po sa tuya ang sa iyang hawak asin dugo.
Do this in memory of me. Dibuhanin do ini sa pagrumdom sa sako. And that is precisely the reason why today we celebrate the solemnity of the body and blood of Christ. Corpus Christi. Tanganing mas ma-appreciate ta po, ining banal na Eucharistia as a tremendous gift of His body and blood. Gusto ko pong magtao sa inyo ning tulong puntos nin paghurup-hurup. Sabihon ta leksyon na pwedeng manudan ta sa Ebanghelyo. Sabi sa Ebanghelyo, mga tao nagsusunod sa kagurangan. Haloy ng panahon, paragal na, gurutom na. Sabi kan mga disipulos, paulian na sinda, subula na sinda, tanganing makaduman sa lugar na kung saan pwede sindang magbakal kan sa indang pagkaon, asin makakakansinda. Anong sabi ni Kristo? Pakakana nindo sinda. Enot na punto, manungod sa pagtubot. Taenot sa gabos, sa istoryang inikan Ebanghelyo, Jesus is aware that people were tired and hungry. And that gives us the impression that Jesus is always aware of our situation. Aram niya po ang satuyang kabuktakan, whether it's a good or bad situation. He cares about us. He knows what we are going through, especially our suffering. So, what we only need is to approach Him with faith for any need. For surely, He will not deny us with His graces and blessings. So, enot sa gabos, kaipuhan niya to ang pagtubot. Ikadua, although ang satuyang kagurangan can help us directly, Jesus could have multiplied the bread and fish that was available. Pwede ko tang minagic niya. O sige, magdakulan tinapay asin sira. Which He is capable of. Kaya niya po itong gibuhon, but He prefers to enlist the assistance of others in helping us. Kaya inapod niya sa iyang mga disipulos, pirang tinapay, igwa ka mo dyan. And sa other account, kaining gospel, nginaranan po itong duwang disipulos. Si Philip, he was the one na nagtao ki cost estimate. Yan. Sabi niya, ang duwang gatos na aldaw na sweldo, day kayang makabakal, tanganing inigabos makakakan. Taang available sa na po, na yaon duman, 5 tinapay, 2 sirap. Kaya si Andres, nasa Roma na disipulos, iyo ang nagdara sa kagurangan, kaya itong aki na may darang 5 tinapay, asin 2 sirap. In other words, sa buhay niya to, kaipuhan kan sa tuyang kagurangan, an sa tuyang kooperasyon, asin partisipasyon, tanganing siya, makahimo nin milagros sa tuyang buhay. Before working His miracle, Jesus wanted us to use whatever we have to solve the problem. Permitang nadadagog po sa kasabihan, God helps those who help themselves. And He will do the rest. Last point, pagkatapos na mapakaon ang mga tao, sabi ni Kristo sa iyang mga disipulos, tiripunan nindo ang mga natada. Pira po sa natada? 12 basket. Imagine, para 5 tinapay, 2 sira. Napakaon na sugabos, 5,000 men, excluding women and children. May tada pa na 12 basket. Ibig sabihin, kung ang tao makanood sa nang maghiras, daing magugutom sa kinaban. Foods wasted or thrown away while many dies of hunger every day. Kadakol na mga tao, dakol na tigsasayang na pagkaon. Habo ng magkaon kang pangatlo, pang-apat. Pero pag Christmas, ang spaghetti, nagwa 1 month. Diba? So,
tig sasabi man sa to kan sa tong kagurangnan, nadai man lugod kita maging paslo. Our gospel reminds us against greed. Instead, we must learn to share. That's the third point. Ihiras kung ano man nagrasya asin bendisyon na itinaos sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. It may be insignificant or small. It may be 5 loaves and 2 fish. But once we entrust them to God, we can witness another miracle in our midst and in our time. So namumutan kong mga tugang, ang banal na Eucharistia, ang hawak asin dugo ni Kristo, Corpus Christi is all about sharing. Christ sharing Himself to us, sharing His body and blood to us. And when we receive Him, at yan, sa banal na komunyon, tigahagad niya sa tuya, na sa tuya siyang ihiras sa lambang saro. So mamigbi kita, nalugod pa man kita man, maging Kristo sa lambang saro, si Kristo na inaako niya to digdi sa banal na Eucharistia, asin magi man lugod kitang Eucharistia sa lambang saro. Amen? Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos. Maugman niya itong ipahayag, ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilunubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawa din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Nagsasarik sa pagkamatinao kan Diyos Ama na nagtaos sa to kan sa iyang aki sa Eucharistia, bilang kakanon para sa satuyang kalag, darahon ta sa iya ang satuyang mga pangangaipo. Sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magpadagos na magsaksi ki Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaba na nagugutom, sa makahulugan na buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang satuyang pagtiripon, sa pagsilibrar kan Eucharistia, maging tunay na pagdulot kan satuyang sadiri, sa pagtubod asin kapakumbabaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho, sa pagpagian kan pagtios kan satuyang mga tugang na daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga nagahelang, mapakusog sa pagpaasan kan sa indang mga kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang gabos na mga gadan, magpahingalo sagkod pa man ki Jesus, ang tinapay nin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Amang makakamhan sa gabos, idinudulot mi sa imo ang sa mong mga pangangaipo, asin namimibi kami nagsasarig sa imong tabang, asin pagkaherak, uli ki Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan, ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, na makangangalas na ipinapahayag kan mga dinulot na atang, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong Itaas espiritu. ang mga puso. Nitaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya ang totoo, asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma nindanay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmi an sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinumi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya, kay bakan mga angeles asin arkangeles, kay bakan mga tronos, asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit non na hukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mong maginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan paggibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Napamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwari pinapahaya, sagkod na ikaha, agdato,
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papag si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Peraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang landanay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po niya na hira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uyarig din na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong mandatong. An sa imong grasya, magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming mabasog giraray, kandeng sagkod na bunga kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaaninongon yan sa pakisumaro, kan mahal mong hawak asin dugo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay iba kan Diyos sama, kasaro, kay Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa tada asin tinagba. Ini po suporta para sa mga diocesan seminaries. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 35,298 pesos and 50 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,405 pesos and 5 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,672 and 50 centavos para po ini sa Basic Ecclesial Community Sunday. Sa mga waot po, magbakalin si souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag. Available po ining mga items sa opisina. Maawot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga minasunod na anonymous, 9,300 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, duwang tig 500 pesos, duwang tig 300 pesos, Miguel Family, 2,000 pesos, HG and Ian Peña, 1,000 pesos, asin Rosalie Arcega, 500 pesos. Diyos mabalos po. An sa kuya pong apresyasyon, asin pagpasalamat sa gabos na naglingkod, ngunyan sa satuyang misa, magpuon sa satuyang mga lectors, commentator, lay ministers, ang satuyang mga sakristan, asin syempre ang satuya pong mga mass collectors, ang choir, asin ang satuyang mga live streamers. Thank you very much po sa Indo. Gusto ko man magpasalamat duman sa mga nag-offer kan sa indang tada canister. Every fourth Sunday, we offer our tada canisters para po ini sa mga programa kan sa tuyang parokya, lalong-lalo na sa lado kang scholarship, disaster response, asin pag-extender taman kay mga medical and optical, and hopefully we can also offer dental mission sa tuyang mga tugang na mayong sukat. So lalong-lalo na this coming October, in connection with our fiesta celebration, we plan to sponsor a medical and optical mission dyan po sa Celebration Plaza kang Embarcadero. So we are targeting mga 300 beneficiaries for that. May libreng antipara, eyeglasses, may libreng mga bulong para sa satuyang and medical services para sa satuya. Ma-invite kita ng mga doktor, tanganing iyo po ang maka-attender sa satuyang mga
pangangaipo. Salamat man po, duman kasubago, na nag-iba sa tuyang pagprosesyon after the 4:30 Mass. Nagprosesyon po kita kan Blessed Sacrament, dyan po sa may Rizal, then pasiring digdi sa, pabalik po digdi sa Lapu-Lapu, sa St. Jude. Salamat sa duwang barangay na nag-assist sa tuya, mga barangay officials, asin syempre ang mga barangay tanod na nagpartisipar, mga lay ministers sa Kristan, na nagsabay po sa tuya, asin mga officers kan sa tuyang pastoral council, asin and worship commission, manlain-lain na commission kan sa tuyang parokya. Salamat, asin Diyos saan magpalus po sa indo. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa. Lakaw kita sa pagkamuot kay Kristo, asin sa satuyang kapwa. Salamat sa Diyos. Jesus dahon sa mga katawuhan, parayo haraniman, panuman balwaan, siya daron na tugunya. Ang tagaramon ang nadamo, ang pinapahay na nagbasong. Kanalig sa kapwa maglingkod, nakaw sa mga lalalim kinabang, si Jesus tarhon sa mga katawo, arayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tugon niya. Arayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tugon niya. Good evening.